mozzarella, me voilà! Et dire que tous les autres vont manger à la cantine alors qu'on est en pleine période d'épidémie. Mais ils sont inconscients. Ah tiens, regarde, un shop de panini qui a l'air proche de la faillite. Parfait! Avec ça, je divise les chances par 10 de me retrouver avec la salive de quelqu'un d'autre dans mon plat. Alors, quel panini je vais prendre? Qu'est-ce que ça m'agace, les gens qui sifflent? Est-ce que j'ai demandé, moi, de subir ce sifflement métaphorique d'une bonne humeur intolérablement arborée par cet individu, un lundi matin, dans mes oreilles, en attendant l'ascenseur? Il se demande, moi, si j'ai passé un bon dimanche? Non. Oh, c'est insupportable. Vous allez où? 10e. Ah, moi aussi. Non. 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 Ah tiens, il y a Parasite de Bong Joon-ho. Ah, j'ai vraiment envie de le voir, mais en période d'épidémie avec ce coronavirus, aller voir un film qui s'appelle Parasite, il faudrait pas non plus que je m'attire les foudres du karma, quoi. Bon, voyons voir. Ah tiens, La vie est belle tel un tournesol au soleil. Ça, c'est un film qui a l'air de respirer la santé, la prospérité et la tranquillité. Allez, c'est parti. Alors, une personne... Alors tiens, la vie est belle, tel un tournesol au soleil. Parfait, il est encore à l'affiche. Ah là là, avec ces grèves, pas de taxi, pas de trottinette, et voilà que je me retrouve dans ce nid à microbes. Bon, au moins, je me suis badigeonné le visage, les mains et les pieds de gel hydroalcoolique. Je minimise les risques. Il faudrait que j'ai vraiment pas de chance pour que le mec à côté de moi se mette à me tousser dessus. Oh là là, mais il a fait quoi lui? Il sent l'alcool à 10 kilomètres, ça me pique les yeux. Ah, il va, il va me faire éternuer. Oui, bonjour, je voudrais un renseignement pour le Je veux livre. voir toutes les mains en l'air là, allez, balancez-moi tout l'oseille, je suis pressé. Allez, allez, plus vite que ça. J'ai dit les mains en l'air là, oh. Eh,